Gesù parecchie volte, soprattutto nel suo congedo, Jesús varias veces y sobre todo en la despedida de sus apóstoles habla del dice: mundo. se il mondo vi odia, sappiate che prima di voi ha odiato me. Ahora les dice, si el mundo los odia es Non porque parla antes dell'odio ha odiado a mí. che il mondo Habla ha avuto con claramente Gesù del e odio, avrà con noi. del mundo que tendrá odio hacia nosotros. E nella preghiera che fa a tavola con i discepoli nella cena, En la oración que chiede al hace con los Padre di discípulos non en la toglierli mesa dal durante la mondo, cena, les pide al Padre que no quite a sus discípulos del mundo, di difenderlo dello spirito del mondo. sino que los defienda del espíritu del mundo. Credo che noi possiamo domandarci qual è lo spirito del mondo. Creo que nosotros podemos Cos'è questa preguntarnos cuál es el mondanità espíritu del mundo, cuál es la di odiare, mundanidad di capaz de distruggere odiar, de Gesù destruir e a i suoi Jesús y discepoli, a sus discípulos. anzi di corromperli, Es más, de di corromperlos, corrompere la Chiesa. de corrompir la iglesia. Com'è lo spirito del mondo? Cosa sia questo? ¿Cómo Ci es el farà espíritu bene del mundo? ¿Qué pensare. cosa es esto? Nos hará bien pensar en esto. È una proposta di vita, la mondanità. Es una propuesta de vida la Qualcuno mundanidad. pensa che mondanità Alguno è fare piensa festa, que la vivere nella mundanidad fiesta. es hacer No, fiesta, la vivir en la mondanità fiesta. ma No, può no es essere esto. questo, ma non è Puede questo. ser esto, pero fundamentalmente no es La esto. mondanità è La mundanidad es una cultura dell'effimero, es una cultura de lo efímero, una cultura dell'apparire, es la cultura del aparecer, maquillage, del maquillaje, una cultura del oggi sì, domani no, domani sì es una e cultura oggi del no. hoy sí, mañana no, después sí. Ha dei valori Tiene valores superficiali, superficiales, una cultura che non conosce fedeltà, una cultura que no perché conoce cambia fidelidad, secondo le porque circostanze, cambia según las negozia tutto. circunstancias, negocia todo. Questa è la cultura mondana, la cultura della mondanità. Esta es la cultura mundana, la cultura de la mundanidad. E Gesù insiste di difenderci con questo, e prega perché Y il Jesús Padre insiste que nos ci defendamos de difenda di esto. questa Ora cultura para que el del Padre mondo. nos defienda de esta cultura de la mundanidad. È una cultura del usa e getta Es una cultura del secondo toma y conviene. tira, usa y tira según lo que convenga. È una cultura senza fedeltà, non ha delle radici, Es una cultura sin ma è un modo fidelidad, di no vivere, tiene raíces, es un modo de vivir. un modo di vivere anche un modo di vivere di tanti che si dicono cristiani. Es un modo de vivir, incluso es un modo de vivir de muchos que se consideran cristianos y que son mundanos. Gesù nella parabola del seme che cade in terra dice che le preoccupazioni del Jesús en mondo la parábola de la nella semilla terra que cae en la tierra ahogano la dice que parola las di Dio, preocupaciones del mundo non la lasciano ahogan crescere. la palabra del Señor y no la deja Paolo crecer. ai Galati le dice: voi eravate schiavi. Pablo a los Gálatas les dice que Del ustedes mondo, eran del mondo. esclavos del mundo, de la mundanidad. A me sempre colpisce quando leo A mí le siempre me ultime impresiona pagine del siempre libro cuando del leo padre de las Lubac, últimas páginas del libro del padre de Meditazioni Lubac, sulla Chiesa, las che è il meditaciones sobre la capitolo 2, iglesia, dove parla proprio della mondanità spirituale donde e habla dice en che las il últimas páginas sobre la peggiore dei mundanidad mali espiritual che può y donde accadere dice alla que el Chiesa. peor de los males que puede E non suceder a la esagera, iglesia es la mundanidad y no exagera, dice qualche male, y después dice sono algunos terribili, dice males questo è il son peggio, terribles, la pero este es el mondanità peor, spirituale, la perché è mundanidad un'ermeneutica espiritual, di vita, è porque un es una modo di vivere, hermenéutica de vida, anche un porque es modo di un modo vivere de il vivir, cristianesimo. incluso es un modo de vivir el cristianismo. E per
sopravvivere davanti alla predicazione del Vangelo odia. Y para sobrevivir a la predicación del Evangelio, odia, asesina. Quando si dice dei martiri che sono uccisi in odio alla fede, Cuando se habla de los mártires que han muerto por odio a la fe, se è refiere un a problema esto. teologico l'odio, ma Es un problema teológico el odio, pero la la mayor maggioranza è la parte mondanità es che porque odia la la fede mundanidad e que uccide, odia a la fe come ha fatto y con mata, Gesù. como han hecho con Jesús. È curioso, la mondanità, qualcuno può dirmi, ma padre, questa è una superficialità di vita. Alguien me puede Non decir que, ingagnatevi. padre, la mundanidad es una La superficialidad mondanità de vida. No nos è engañemos. niente di La mundanidad superficiale, no es ha nada delle de radici superficial. profonde, Tiene sus raíces profundas. radici profonde. Tiene raíces È profundas. camaleonica, si cambia Es a como un volte camaleón que le cambia. Va por circostanze, aquí, por ma la allá, de acuerdo a las sostanza è la stessa, circunstancias. Pero la una sustancia es proposta la di misma. vita Es una propuesta de che vida entra dappertutto, que anche ha nella entrado Chiesa, por todas partes, la incluso en la mondanità, iglesia. la La ermeneutica mundanidad, mondana, esta il hermenéutica maquillaggio, mundana, este che tutto maquillaje, si trucca que todo se puede per essere aparecer così. para ser así. L'Apostolo Paolo venne ad Atene e lui è rimasto colpito El apóstol Pablo fue a Atenas y se vide quedó impresionado cuando vio nell'Areopago en el tanti Areópago monumenti ai dei todos los monumentos de e los lui dioses ha pensato di parlargli di questo, ma voi siete y un él, popolo y él religioso, pensó io de invece, hablarles de esto. ma Dijo, ustedes son un pueblo mi religioso, attira tienen l'attenzione este quell'altare Dios. Y dijo, me llama la al Dio atención ese ignoto. altar, E al questo che io Dios lo conosco vengo a desconocido. dirvi chi è. Y Incominciò a yo lo conozco predicare a il este Vangelo. y vengo a Ma quando anunciarles. Y arrivò así comenzó a anunciar el Evangelio. alla croce e la resurrezione, Y cuando llegó a la cruz y a la si resurrección, scandalizzarono e se ne se andarono. escandalizaron y se fueron. La mondanità, c'è una cosa che non tollera, lo scandalo della croce. La mundanidad no tolera una cosa y es el escándalo de la cruz. No la tolera. È l'unica medicina contro lo spirito di mondanità La única è medicina Cristo contra el espíritu de la mundanidad morto e es risorto per Cristo noi. muerto y resucitado por Scandalo nosotros. e Escándalo stultizia. y locura. È per questo che quando l'Apostolo Giovanni nella prima lettura Es por esto que el apóstol Juan en la primera lectura, cuando toca el dice tema che del la mundo, vittoria contro il mondo dice, è la nostra fede. la victoria contra el mundo es nuestra fe, la única, la fe en Jesucristo muerto y resucitado. E questo non significa essere fanatici. Y esto no significa ser Questo fanático, non significa esto no lasciare di significa avere dialogo dejar con de tutte le tener persone, diálogo con todas las personas, dalla convinzione di sino fede, lo dallo tenemos que hacer desde la scandalo convicción della de la fe, croce, desde el escándalo de la dalla cruz, stoltizia di Cristo desde la locura de Cristo e anche dalla vittoria di Cristo. y también desde la victoria de Questa è la Cristo. nostra vittoria, dice Giovanni, Esta es nuestra victoria, dice la Juan, vostra fede. vuestra fe. Chiediamo allo Spirito Santo in questi ultimi giorni, Pidamos al Espíritu Santo que en nella estos novena, últimos días, incluso en la novena, lo Spirito Santo, ultimi giorni del tempo pasquale, pidamos al Espíritu Santo en estos últimos días del tiempo pascual cosa è que nos ayude a discernir qué cosa es la mundanidad y qué cosa es el Evangelio. Y no nos dejemos engañar, perché il mondo ci odia. porque el mundo Il nos mondo ha odia. odiato Gesù. El mundo ha odiado a Gesù ha Jesús pregato y Jesús perché il Padre ha orado para que ci el Padre difendesse a noi nos dallo defienda spirito del mondo. del mundo, del espíritu del mundo. Ahora nos disponemos a recibir la bendición
con el Santísimo Sacramento. Invitamos a todos nuestros oyentes en este momento a realizar el signo de la cruz y recibir la bendición. Que el Señor nos bendiga en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.